Hai teman-teman, ini namanya burung pelikan. Pelikan punya sayap lebar banget, loh. Mereka bisa terbang jauh sekali mencari makan. Tapi, tahu gak, mereka juga bisa menyelam. Wih, pelikan punya kantung khusus di paruhnya. Mereka pakai kantung itu buat nampung ikan, loh. Keren, kan? Tapi ada lagi. Pelikan juga rajin banget jaga anaknya. Mereka kasih makan anaknya dari kantung paruhnya. Wah, super duper keren, kan? Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya.